Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroolu to ko NPP denied illegal registration of ID cards. National People's Party, President Barrow patiyo meŋ ɲaatonkayaa, i balanta ka a fo ko de, itelu ka ID card le dii moolu la, jumaa le diyaamuta patiyo tooyaa la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la National Assembly member doo, a diyaamuta wo miliyoŋolu la filoo meŋ ye a loŋ ko Lamin Kinte wo le taa mu, miliyoŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko a be kalawriŋ saayiŋ teŋ. Député doo diyaamuta, jumaa le mu wo député ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la, i ko judge-o meŋ ye a loŋ ko kiiti kuntulaa le mu, a ye moo doo sentence tumoo meŋ na i ko de, ate ɲapita moo le kaŋ, a ye a forcer laaɲooyaa, judge jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la NBR, North Bank Region, i ko i la governor meŋ be jee, a retired le, bari i maŋ a bayi a la dookuwo la. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ tumaa la a keta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Haidara family, meŋ mu Haidara kundankoolu ti, i be ɲininkaaroo ke kaŋ kanuntewo la aniŋ baadiŋo, meŋ ye a loŋ ko a faata le, i ko bari a la saayaa i maŋ bo a kalama, anduŋ German mansa kundaa, i maŋ i la family bondi a kalama, i naata ka a baadee, anduŋ i ye a baadee ɲaameŋ ma, i maŋ feŋ kalamuta jee. I be ɲininkaaroo ke kaŋ, a be naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko COVID-19, i la burial team, walla i la kafoo meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa moolu baadee, i ko mennu ye coronavirus soto, i ko i ye a fo de, i ko meŋ taata fo moo 63, saayiŋ teŋ i ye wolu le baadee, i ko wolu be corona soto la, walla i sobita ko corona le be i la. Jumaa niŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ka a ke ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la magistrate court, walla kiiti buŋo doo bi jaŋ, meŋ ye a loŋ ko de, a ye moo 10 boyi tumoo meŋ na i ko wolu balanta ɲiŋ curfew la, i ye balambaa yitandi, bari i ye i muta i ye i samba kiitiyo la. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, a keta mintoo le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la, Rue Sano, i ko de, a ɲanta a loŋ na ate mu jumaa le ti, anduŋ a ɲanta muŋ ne fo la, anduŋ a ɲanta a fo la mintoo le. Madi Jobarteh ye Rue Sano jaabi tumoo meŋ na koomanto a ye civil society organisation olu, a ye i jalayi baake. Bari Madi ye a jaabi le, Madi ye muŋ niŋ muŋ ne fo Rue Sano ye, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ, ka a commencer ko NPP denies illegal registration for ID cards. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko Gambia Democratic Congress la Farafenni Ward la kansuloo Papa Tunkara, i ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye tuumiroo ke ate ɲiŋ NPP la political operatives la, walla nuŋ mennu ka taamandiroo ke NPP la politikoo la, ko kulloo kono i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko mennu bota Farafenni saatewo kono, wolu ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka wolu register le, walla nuŋ i ka wolu toolu taa le, ka i jikindi ka a fo i ko i be ID kaatoo le dii la i la, i ye a yitandi. I dendenta ka a fo waatoo meŋ na i ko nataal jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu fintita jamaani labaŋ bundaa to meŋ mu social media ti, daameŋ ye a loŋ ko i ye moolu je i be randiŋ ka a je ko i ye i toolu taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko kansuloo Tunkara a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Standard Newspaper ko i ye a kumandi, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye ko Ahmad Tijan Jallow, Tijan Sey, wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be National People's Party la, meŋ mu NPP ti. I mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka bo koridaa kiliŋ koto ka taa koridaa, i ka bo koridaa to ka taa koridaa to. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i be a ke kaŋ meŋ na kaŋ kaŋ, wo le Wasa Sow ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu la data soolu collect, wando a ka moolu toolu taa aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ite maarii faŋo la kuwo la, ka a fo i ko ID kaatoo a be wo le dii la i la, i ye a yitandi. I ko Tunkara a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka kuwo ɲiŋ a maŋ a fahaamu noo. Muŋ ne ye a tinna Mister Sow ɲiŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwo ɲiŋ a be a ke kaŋ. A ye a tara nuŋ ko a maŋ governor bondi a kalama, alkaaloo aniŋ kansuloo a maŋ wolu bee bondi a kalama, aniŋ immigration na dookuulaalu mennu be Farafenni, i ko a ye a fo. Tunkara tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye tuumiroo ke ka a fo waatoo meŋ ye a loŋ ko a be a la kesisiroo ke kaŋ. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka i faŋ yitandi. Walla tuma ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko wo le too mu Ahmad Tijan Jallow ti aniŋ Tijan Sey, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kulloo kono i ka taa i ka moolu too register, walla tuma i ka moolu too taa, anduŋ i ka a taa meŋ na kuwo kamma, wo le mu President Adama Barrow ti, i ye a yitandi. I ko Tunkara a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ kee fuloolu ɲiŋ i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka moolu toolu taa le, anduŋ fanaŋ i ka i convince walla tuma i ka a fo i ko, President Adama Barrow wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le ntelu bula ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, walla tuma wo le be ntelu kooma, i ye a yitandi. I dendenta ka a fo waatoo meŋ na, a ko they have also promised the registered residents, moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le too taa, i ye wolu laamaaneyandi baake le, ka a fo i ye ko ID kaatoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii la wolu le la, a ye a tara nuŋ ko i te bututu joo la, i ye a yitandi. A ko I conducted my own investigation. Nte faŋo le n faŋ na kisikisiroo ke ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ faŋ nataaloolu meŋ ye a loŋ ko wo be n bulu le, puru ka n na tuumiroolu ɲiŋ ka i londi aniŋ ka i sabatindi fanaŋ, i ko Papa Tunkara ye a yitandi. I ko a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko I have reported the matter. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa a fo National Intelligence Service ye, meŋ mu SIS ti. ɲiŋ kulloo poliisoolu aniŋ immigration na dookuulaalu, mennu ye a loŋ ko wolu le be Farafeñe ka i bondi a kuwo ɲiŋ kalama, a ye a fo. Ate danta ka a fo waatoo meŋ na ko he said he was accompanied. A ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a dandaŋ ka taa wasa Sow la koridaa kono, meŋ ye a dandaŋ nuŋ, wo le immigration na dookuulaa doo ti aniŋ moo koteŋolu, a ye a yitandi. Tunkara teŋ danta ka a fo waatoo meŋ na ko waatoo miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ diyaamu kaŋ jee, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ɲiŋ ate ɲiŋ luwanta yaade, ka moolu too taa ka a fo i be ID kaatoo dii la i la, a ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a ɲanta daŋ na le, a ye a yitandi. A ko ate danta ka a fo waatoo meŋ na ko with the 2021 presidential election, 2021 president card fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa baake a bi naa ID card. Gambian jamaalu bi jee, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ ne puru ka ID card ɲiŋ soto, puru i si a je ko ate ɲiŋ voters card ɲiŋ wo sotota koleyaa la i bulu, i ye a yitandi. A ko bari puru i maarii ye ID card soto, i suulata wuluu kayitoo la meŋ mu birth certificate ti. Attestation from alkaaloo, alkaaloo la kayitoo fanaŋ, wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i suulata a la le, a ye a yitandi. Ate danta ka a fo waatoo meŋ na kibaari taalaa ko kabiriŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye wasa Sow a ye a kumandi. Puru ɲiŋ tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa ka a fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu toolu kulloo to taa le. Miŋ ye a loŋ ko a ka i jikindi ka a fo ate a be ID kaatoo dii la le, a ye a tara nuŋ ko a maŋ taa bututu joo la, i ye a yitandi. Bari ko wasa Sow a fanaŋ be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, a ye a yitandi ko kansuloo Tunkara a la ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, ate ye a fo. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na ko ate be philanthropic initiative o walantuma ka moolu deemaa mennu ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ i kobe. Sakontuma mennu ye a loŋ ko faŋ i be bata, i maŋ kodoo soto puru ka ID kaatoo ɲini, ko ate be wolu le deemaa kaŋ, ka tambi niŋ kafoo, faŋ kafoo doo la miŋ ye a loŋ ko wolu ka moolu le deemaa wo fannaa la, a ye a yitandi. A ko when Mr. Tunkara approach me, kabiriŋ ɲiŋ kansuloo Tunkara futata nte ma, a ye n ɲininkaa ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ŋa a fo a ye le ko ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu la ɲiŋ initiative walantuma n na ɲiŋ feeroo ŋa meŋ landi puru ka ID kaatoo dii moolu la, wala nuŋ ka moolu maakoyi ID kaatoo to, meŋ buloo maŋ i kobe, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko atelu politician a be wolu le maakoyi la, a ye a yitandi. Bari wasa Sow a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ ke politician ti, a ye a yitandi. A ko ɲiŋ initiative ɲiŋ walantuma ɲiŋ feeroo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le landi, a bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ n ka kodoo dii moolu le la. Walantuma n ka ID kaatoo daa mu meŋ ti, n ka wo le taa ŋa a dundi, ŋa a dii moolu la puru i si a je ko i si ID kaatoo soto noo, wo le faŋo ye a tinna n ka moolu too taa, a ye a yitandi. A ko the organization give me some forms. Organization ɲiŋ ye foomoo doolu le dii n na, mennu ye a loŋ ko faŋ i be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, m be ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ko i lafita ID kaatoo la, aniŋ kodoo te i bulu, puru n si i maakoyi noo ŋa a dii i la, i ko ate ɲiŋ Sow ye a yitandi. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na ko we are only registering people. M be moolu le toolu taa kaŋ mennu ye a loŋ ko kayiti maŋ tara wolu bulu, anduŋ i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita ID kaatoo ɲini na le, anduŋ faŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko kodoo maŋ tara i bulu, bari a tara nuŋ ko kayitoolu bee be i bulu le, mennu ye a sabatindi ko i mu banku diŋolu ti, i ko ate ye a fo. Wasa Sow ate denta ka a yitandi, ka a la balambaayaa yitandi kibaari taalaa la waatoo meŋ na. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kibaari taalaa ko a ye ko, ŋa a kalamuta ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko masiŋo doo faŋo be i bulu le, miŋ ye a loŋ ko luwanta yaa kono i ka ID kaatoo bondi, a ye a tara nuŋ ko moo be i bula la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta wo la le, ka a fo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, bari ate ka foomoolu, walla kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a bulu, a ka wolu murundi a la ɲiŋ faŋ kafoo ɲiŋ to, meŋ mu charity organization, meŋ ka moolu deemaa, i ko ate ye a fo. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na ko they have not given me a single butut. Hani dalasi kiliŋ i maŋ a dii n na, and I have nothing to do with NPP. NPP maŋ hani feŋ dii n na, anduŋ NPP la kuu fanaŋ, nte niŋ NPP la haajuu maŋ tara ɲoo kono, i ko ate ye a yitandi. A ko it is disappointing. A ko ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a jikilateyoo warata baake. Waati jamaa bi jee niŋ i be kuu kendoo taamandi kaŋ, moo doolu ka naa i ka kuwo doolu fo i ye meŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu be i la taamandiri siloo la, i be meŋ ke kaŋ, a be a murundi la kooma le, ate ye a fo. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na a yitandi faŋ ko a mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Amat Tijani ɲolu walantuma Amat Tijani Jallow aniŋ Tijani Sey, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wolu ka a fo moolu ye, walantuma ko ate nene maŋ wolu kii, puru wolu ka a fo moolu ye ko President Adama Barrow itelu be dookuwo la wo le ye, ate ye a fo. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na, kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye bayiri ite ko i be dookuwo, walantuma i ka ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le too taa, i ka i too taa faŋ kafoo doo ye miŋ ye a loŋ ko wolu lafita ka wolu deemaa le, puru i si ID kaatoo soto noo bayiri i buloolu maŋ i kobeŋ. Bari i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kafoo ɲiŋ too a nene buka wo fo de. A ka a fo le faŋ ko a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu ye a yitandi a la le. Walantuma a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a si meŋ sabati noo kibaari taalaa ɲe, wala a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Gambia kafoo doo le ye, miŋ ye a loŋ ko mu charitable organisation le ti, bari a maŋ taa a too fo la, a yitandi. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye Amat Tijani Jallow aniŋ a ye wo kumandi, wo ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a buloo be mutariŋ ne, wala a be busy riŋ ne, anduŋ a maŋ taa diyaamu noo la. A ko all subsequent attempts, kata kuwolu bee miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le ke, i bee taata le a tara nuŋ ko kese maŋ bondi noo jaba to, a maŋ diyaamu noo n ɲe, a fo. Ate denta ka a fo waatoo meŋ na ko kabiriŋ NPP la moolu, mennu ye a loŋ ko wo le mu i la sirantiyo ti meŋ be Farafeɲe Ward, i ka meŋ kumandi Modou Lamin Jenna, a ko wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye i laa tere la a balanta. A ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ tuumiroolu mennu be keriŋ, ka a fo faŋ ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be moolu le too taa kaŋ ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, luwanta yaa kono, kulloo kono, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, a yitandi. A ko kabiriŋ ŋa kibaaroo ɲiŋ soto ka a fo Wasa Sow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be moolu too taa kaŋ wo maafaŋo la le, ka ID kaatoo ɲiŋ ka i maakoyi ID kaatoo to kulloo kono, walla ka i toolu taa kulloo kono. A ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa nte faŋo wulita ŋa a taa n faŋo ye, ka taa ka NPP la moolu kumandi, mennu ye a loŋ ko wolu le be n na biroo to meŋ be Serekunda, anduŋ wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i maŋ moo bula la, anduŋ i maŋ bo a kuwo ɲiŋ kalama, a yitandi. I ko ɲiŋ former Farafeɲe Ward Councilor, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko some NPP, moo doolu bi miŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP. NPP, aniŋ Papa Tunkara, aniŋ immigration dookuulaalu, wolu bee taata Wasa Sow yaa la ka a tuumiroolu ɲiŋ puru ka i jiibee a ye tene. A ko when we arrive at Wasa's house, kabiriŋ n futata Wasa la sukoridaa kono, ŋa a tara nuŋ ko moo jamaa le bi jee mennu be rendiŋ puru ka i too register a ye yitandi. A ko wo ɲaama faŋ immigration officers, immigration officer dookuulaa meŋ bi jee, a ye Wasa ɲininkaa le, jumaa le ye kaŋo dii i la, wala duma jumaa le ye ite bula ɲiŋ na, puru ka a fo i ye i ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo la i be ID kaatoo dii la moolu la a ye tene. A ko Wasa reply, Wasa ye a jaabi ka a fo a ye ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko philanthropic organisation doo wala duma fayya kafoo doo meŋ ka moolu deemaa, wo le ye nte bula ɲiŋ na puru, bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ ate buka wo too fo a ye yitandi. I ko immigration officers later told Wasa, i naata a fo ate ɲiŋ Wasa ye puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si naa immigration i la faŋ ɲininkaaroo niŋ jaabiroo si duu i teema i ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na i ko ate ɲiŋ chief security officer miŋ ye a loŋ ko faŋ wo ye a yitandi ko ate ɲiŋ Amat Tijan Jallow aniŋ Tijan Sey, wolu ɲaadaalu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu mulunta, a ye wolu suutee le. Aniŋ wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu ka tara muruŋ muruŋ kaŋ ne ka a fo moolu ye ko President Adama Barrow wo le ye itelu kii puru ka a je ko ka moolu toolu tee, ate ye a yitandi. I ko immigration department kabiriŋ kibaari taalaa ko a ye kumandi, a ko moo ke alfaa doo be jee miŋ ye a loŋ ko wo be Farafeɲe la department wo le to. Wo ye a yitandi le a ko kibaari taalaa ye hani i maŋ n too fo de. Bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kuwo ɲiŋ n bota a kuwo ɲiŋ kalama le. Anduŋ n be na kisikisiroo ke ka a kuwo ɲiŋ ne la a yitandi. A ko Wasa Sow has been invited. Ŋa Wasa Sow ŋa a kumandi naŋ puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaaroo niŋ jaabiroo si duŋ a teema a yitandi. Bari a tententa ka a fo waatoo meŋ na a yitandi faŋ ko, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ immigration na diyaamulaa meŋ mu Superintendent Mamadi S Dibba ti. A ko kabiriŋ a ye wo kumandi kuwolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ na, wo ye a yitandi a la le ka a fo ate ye kumandiroo ke wo maafaŋo la le. Bari wolu ko i maŋ complaint soto a kuwo ɲiŋ na i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu i ko NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be North Bank, wala mennu ye a loŋ ko wolu le be Farafeɲe. I mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i balanta tuumiroolu la le. Ka a fo ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka moolu le too register jee kulloo kono, bayiri i ko meŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi a kuwo ɲiŋ na, a ko ate ka dookuwo ke ate ɲiŋ philanthropic organisation doo le, wala duma fayya kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le ka moolu deemaa, bari ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a buka wolu too fo. A ka munta, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ate, miŋ ye a loŋ ko wo le Wasa Sow ti, ko ate ko a be dookuwo la philanthropic organisation doo le, bari a nene buka wolu too fo, i ko a buka wolu too fo, bari a ko a maŋ feŋ soto NPP, aniŋ fanaŋ, a ka munta hani butut i maŋ a dii a la. It's confusing, kaabakuyaata baake, anduŋ still now we need clarity. N ɲanta bankudiŋolu be senandiroo ɲiniŋ kaŋ jee, senandiri baa. Anduŋ wo senandiroo jumaa le be wo saabu noo la, wala jumaa le be a tinna la bankudiŋolu ye a loŋ, wala poliisoolu ti. Wasa should be arrested and a ye a ɲininkaa philanthropy jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ ate muŋ ne mu ate loŋ kaŋo ti. Bari a balanta ko philanthropy le ate bula la. A maŋ soŋ wo philanthropy too fo la. Ŋa a loŋ ko security be i la kuwolu ke la le, wala i be i la dookuwo ke la le, fo ka a loŋ ɲiŋ kuwolu keta ɲaadii le. Tara nuŋ ko ŋa Papa Tunkara, naata nuŋ ko ŋa a soto meŋ mu kansuloo ti Farafeɲe jee, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko a ko ate faŋo le ye ɲiŋ kisikisiroo ɲiŋ bee ke a faŋo ye ka a je ko a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ a londi bulu kaŋ anduŋ a si a tobendi noo fanaŋ. Hello, Papa, i be live King FM Radio 94.7. All right. All right. Alhamdulillah. A ka munta kabiriŋ nataaloolu finta social media, meŋ be dendiŋ i ye a fo ko moo doolu be jee i ka wolu kulloo too register Farafeɲe saatewo kono. Ka bo wo luŋ na ka naa tuku bii la saayiŋ teŋ kuwolu. Is part of politics. Bari data collection fanaŋ, a maŋ ke ko ka a fo ko ite be ID card dii la moolu la. Data collection wo le mu ko, every constituency, wala every ward, wala every region, i ye taa jee, i ye i la assessment ke, i ye i la analysis ke, ka a je ko dulaa wo dulaa, ntolu la support base mu feŋ ne ti. So, niŋ a tara n lafita puru ka jee gaɲe, n ɲanta ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la in terms of development, in terms of advocacy, in terms of ka taa moolu katandi, ka taa moolu diyaamundi party la programme ti, aniŋ party la haamoo mu meŋ ti, puru ka bankoo samba ɲaato. I la kuma faamu le. Bari ka a fo ko NPP ko i be data collection ke la. So bii moo naata a taata ko a be moolu maakoyi la puru ID card la, a ye ko NPP le. That is not correct. Bari, Mister Njie, fo i ye efforts ke le ka a je ko ɲinnu meŋ they are using the president's name and your party's name. Fo i ye efforts ke le ka to reach out to them and talk to them with regards to this, puru i ye diyaamu. Fo itelu le effort ke le puru ka a loŋ ko fo ɲiŋ kumoo a sahaayaata le fo a maŋ sahaayaa. Because itelu le mu journalist ti. Wo ite ye a loŋ ne ko NPP maŋ hani moo kii. So I don't need to make any effort because I already know ko NPP maŋ hani moo kiliŋ kii puru ka a fo ko taa ye ID card dii moolu ye. Because NPP moolu ye a loŋ ne ko NPP te ID card dii la hani moo kiliŋ la. Wo mu immigration la responsibility ti. Bari ŋa a miira niŋ a keta effort ɲanta ke la, alitelu journalistolu le ɲanta wo effort ke la puru ka kuma sahaayaariŋo naati ka a fo moolu ye. Mister Njie, away from that, the same saatewo miŋ ye a loŋ ko wo lem Farafeñe ti, few days back, a kamta video doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i janjanta baake social media, daa miŋ ye a loŋ ko i ye i la motoo yitandi, walantu i ye a fo ko i la motoo lem, ko i be nuŋ Farafeñe le, anduŋ ali be nuŋ rally le ke kaŋ, walantu meeting le ke kaŋ, despite president ko jamaa la beŋo meŋ mu social gathering ti, a ye a tonne. Fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a sabatita le? N ko, i ka wo video meŋ fo, i ye muŋ ne fintindi, i ye motoo le fintindi, fo i ye moolu le fintindi? Bari i ye a fo ko itelu la motoo. N ko, m maŋ moto kuwo fo, because bee ŋa right soto le, puru ka n na motoo paaki dulaa wo dulaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ a tara ŋa n na motoo paaki le, for example, bii, niŋ a tara n naata i la radio to, misali fee, i ye a loŋ n te motoo dundi la radio kono, fo ŋa a paaki maloo kaŋ. So niŋ ŋa a paaki maloo kaŋ, moo naata ka wo motoo nakaa ka a dundi social media, ka a fo ko i be meeting la, aduŋ i maŋ hani moo fintindi. I ye a loŋ, moo kana a miira ko Gambiyankoo maŋ hakilimaa. Diyaamoo siyaata le, social media kono, kumoo miŋ ye a loŋ ko kuma tenteŋo siyaata le, bari moolu miŋ be bankoo kaŋ, itolu mu moo miŋ ye a loŋ ko i hakilimaata le, aduŋ i ka kuwolu peesee le, puru ka a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ muŋ ne mu kumoo miŋ ye a loŋ ko a mu kuma tenteŋ ne ti doroŋ. Because niŋ i ko ŋa motoo je, niŋ i ko ŋa motoo je, kaari ɲolu be meeting la. Bari i ɲanta moo fanaŋ fintindi la le. Mister Njie, not Bari i ye Mama la motoo tara paakiriŋ. Mister Njie. Ɲiŋ waatoo teŋ, i ye a loŋ niŋ ite ka diyaamu le. I ka taa moo kiliŋ ne juubee saayiŋ. So niŋ n taata ŋa n na motoo paaki wo maarii la kordaa bundaa to, n dunta kono to puru ŋa ɲoo kontoŋ. Moo naata a ye wo motoo nakaa, ka a fo ko ŋa Mama Njie la motoo je, i be motoo la. I ye a loŋ wo fanaŋ, bon. Bari i maŋ motoo dammaa bondi, i ko motoo niŋ masiŋ maalu i ye wolu bee le bondi jee, ka a fo ko a kamta a siyaata moo kiliŋ moo fula ti le. N ko, i ye a loŋ, nte be meŋ fo la, wo le mu ko NPP maŋ meeting organize, masiŋ maa, fo i ye a ko moo fula, moo saba maŋ ɲaŋ na sii la. Woto hani i la kordaa kono, i niŋ i la dimbaayaa maŋ ɲaŋ na sii la, ali ye tata. Mister Njie, no. Meeting, niŋ i ye a moyi meeting. Mister Njie. Meeting ke jee. Mister meeting ke jee. Mister Njie, a maŋ ke wo dammaa ti. Hani moo kiliŋ maŋ meeting organize. Mister Njie, a maŋ ke wo dammaa ti. During this state of public emergency, a fintita faŋ, i ko ali ye meeting doo ke Gunjur fanaŋ, whereby moo jamaa maabeeta jee during this. Will you deny that also? Bon, ite ye meŋ ɲininkaa, wo le mu n na motoo la kuwo, n ka a fo a ye le ko meeting maŋ soto Farafeñe, aduŋ wo le mu kumoo miŋ saayaata. So what about Gunjur? I lafita feŋ wo feŋ muta la, ite si wo muta noo, bari nte ŋa meŋ fo noo, wo le mu ko meeting maŋ soto, wo maarii miŋ ye wo ke, a mu jawoo le ti, wo le a ye motoo ɲiŋ nakaa ka a dundi social media, aduŋ a maŋ moo fintindi. Gunjur taa duŋ, wo fanaŋ maŋ soto, fo a sotota le? Gunjur taa, wo fanaŋ meŋ keta jee, wo le mu ko a maŋ ke NPP la meeting ti. Wo NPP la diaspora supporter kiliŋ, musoo ɲiŋ i ka a fo ɲaadii faŋ, n ɲinata a la too la. Bari moolu naata i ye a muta Baati. I ye a muta Baati. Okay. I ye a muta Baati. So, i ko i ka taa jee le puru ka wo, because a ɲanta muru la nuŋ Sweden. You understand? Bari kuwolu naata, i ka a fo ɲaameŋ in English, it went out of hand. It went out of control. Okay. Bari a maŋ ke ko NPP ye a organize, komi n ka a fo ko NPP, through the secretariat, i naata i ye permission dii, ɲini, wala ka meeting organize, a maŋ taa wo ɲaama. Bari Mister Njie, niŋ a tara NPP nkoolu le ye wo muta Baati, will you deny that NPP la gathering lem? Niŋ a tara ite faŋo ye a fo ko it went out of hand, muŋ ne ye a tinna ali maŋ kafoo ɲiŋ disperse? Ko, ntolu maŋ tara nuŋ jee. A single senior executive member NPP maŋ tara nuŋ jee. Ntolu la waatoo nte be Basse. You understand? So, ɲiŋ ne keta. Bari wo faŋ wo paaseta le, wo kumoo paaseta le, moolu ye apologize ke ka a fo ko it was uncalled for, aduŋ wo ntolu tambita jee le. So, moo miŋ ye a muta kuwo koteŋ na, wo mu i la miiroo lem, i la haajoo lem, aduŋ ŋa wo respect le. Mister Njie, finally, janniŋ n be bula la line to, bayiri kibaaroo kono lem, n lafita ka i ɲininkaa meŋ na, wo lem Papa Tunkara miŋ ye a loŋ ko wo lem kansuloo ti meŋ be Gunjur, Farafeñe, a ye a fo le ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye evidence soto le, anduŋ ite faŋo ye a fo le ko NPP maŋ semboo soto puru ali ye ID kaaroo dii moolu la. Based on national interest, aniŋ fanaŋ ka bankoo la karte fayoo ka a taamandi siloo la, meŋ be ke la tiliŋo niŋ lankenemayindiroo kono. Will NPP, fo ali be lafi la ka Papa Tunkara ka a kacaa ɲooyaa puru ka ɲiŋ seedeyandiroolu bondi puru bankoo la nafaa kaŋ? Final question, please. Ko niŋ Papa Tunkara ko a ye evidence soto, a ye a la evidence o fintindi. Bari nte ŋa meŋ fo daal, wo le mu ko, NPP diŋo maŋ taa ka ID card dii, because NPP maŋ semboo soto pour ka ID card dii moo la. Papa Tunkara ŋa a tara a ka political capital ɲini, wala a ka recognition ɲini, wo a ye wo right soto le. You understand? Bari niŋ a ye evidence soto, a ye wo evidence o dii journalist olu la. Yeah, ite mu journalist le ti, fo a ye evidence o dii ite la. He read the content for me, but that notwithstanding, that is our final question. M̀ be soto la na subsequent program. Thank you so much for joining the program. Appreciate it. All right, thank you. A baraka baake, Mr. Mambajik Njie, miŋ ye a loŋ ko ate lem administrative secretary ti National People's Party, a kafuta n fee program o to ɲaameŋ. We apologize to our listeners. Ŋa na lamoyilaalu hakoo daani, ka a muta line o to for that too long, a ka munta maŋ kibaari kayitoolu review noo as expected of us. Tentu Kajay, democracy at work. N be continue la kibaaroo la, wo la Foroyaa newspaper le be n bulu, la kibaari taalaa Nelson Manneh ye a safee. I ko COVID-19 safe and dignified burial team. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be COVID-19, meŋ ye a loŋ ko itelu le ka taa moolu baadee, baadee ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le jankuta. I ko meŋ taata fo moo 63, saayiŋ i ye wolu baadee le, anduŋ i sobita faŋ coronavirus le ye wolu faa, aniŋ bankoo kaŋ jaŋ, a funtita kibaaroolu to. I ko despite the challenges, i ko tooɲaa, i ka bataa kuwolu soto niŋ i bi taa ɲiŋ baadee la community to walla kaabiiloolu to taariŋ. I ko bari saayiŋ de, wo bee ɲaa wo ɲaa meŋ bi taa fo moo 63, i ye wolu bee baadee bankoo kaŋ jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i ko coronavirus le ye wolu faa, walla i sobita ko wo le ye i faa, i ye a safee i la Foroyaa newspaper bala. I ko 48, ɲiŋ moolu kono meŋ ye a loŋ ko moo 63 ɲiŋ, moolu meŋ bi taa fo moo 48, wolu bee mu kewolu le ti. I ko meŋ bi taa fo moo 15, wolu mu musoolu le ti, meŋ ye a loŋ ko wolu bee faata bankoo kaŋ jaŋ ne, anduŋ i ko coronavirus wo le ye i faa, i ye a safee kibaaroolu to. I ko Buba Dabo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu head of disaster management and coordinator of COVID-19 response. A ye a fo ne, a ko Gambia Red Cross Society, meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ tiimoo la, walla wolu le ka taa ɲiŋ moolu baadee. A ko normally, i ka meŋ ke faŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaa tili wo tili, i ka moo meŋ baadee coronavirus ye meŋ faa, walla i sobita ko wo le ye a faa, a ka taa le fo moo woorowula walla moo seyi bankoo kaŋ jaŋ, a ko wo mu daily le ti, wo mu luŋ wo luŋ ne ti. A ye a fo a la kibaaroolu to. A ko the challenges, a ko de tooɲaa, i ka caarindiroolu meŋ soto, walla bataa kuwolu meŋ soto, a ko a koleyaata baake, a ko bari, safe and dignified burial, a ko bari, meŋ ye a loŋ ko a tankata baake anduŋ a jankuta, i la ɲiŋ moolu ka wo le ke niŋ i ye a tara i be baadewo ke la. A ko bari, i ka kuubaa jamaalu meŋ la, caaliŋ jamaalu, i ka wolu le ka tara i ɲaato. Niŋ a tara i be moolu baadee kaŋ ɲiŋ community to walla na kaabiiloolu to. A ko kaatuŋ, moo jamaa bi jee i ka balaŋ, pour i ye i la furewolu taa i ye a baadee, meŋ ye a loŋ ko i buka soŋ i kanuntewolu niŋ i baadiŋolu, pour Red Cross wolu ye i baadee, a fintita kibaaroolu to. A ko bari wo keta ɲaa wo ɲaa, a ko i la risk communication strategy, meŋ ye a loŋ ko itelu le ka taa pour ka diyaamu moolu ye ɲiŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. A ko saayiŋ i be wolu overcome kaŋ ne, a ko saayiŋ i be caalindiroolu ɲini, a be talaa kaŋ baake le, ɲiŋ ye a fo a la kibaaroolu to. A ko most of those challenges, a ko ɲiŋ caalindiroolu jamaa jamaa i ka tara daameŋ to, walla i ka wo experience dulaa meŋ to, wo lem West Coast tundoo la. A ko aniŋ i ye a juubee baŋ, aniŋ Faaji Kundaa jaŋ. A ko community doo bi jee meŋ ye a loŋ ko waatoo doo, luŋ doo sotota faŋ, i taata baadee kuwo to jee, a ko bari, moolu balanta pour i ye taa ɲiŋ moo baadee, a ko a tinna faŋ, push and pull, ɲoo saba baa dunta i teema, fo i naata i la camera meŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu, i naata i ye wo tiɲaa, i ye i la memory card bondi a kono, a ko a keta kuu ti jee meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, a ye a fo kibaaroolu to. A ko push and pull meŋ ye a loŋ ko a yelemata ke la muluŋo ti walla sonkoo ti. A ko wo ye a tinna faŋ, i naata soŋ i ye i la furewo dii i la, i ye a dii i la baadiŋolu la. A ko baadiŋolu ɲiŋ faŋ, i maŋ daŋ wo la, i ko de, mbuusoo meŋ be furewo bala, i ko fo i si a bondi a bala doroŋ, kaatu itelu lafita a loŋ na le, fo ɲiŋ mu itelu la furewo le ti, fo a maŋ ke i la furewo ti. Anduŋ wo fanaŋ i ye a bondi a bala le, i naata i la furewo dii i la, i naata i ye a baadee, a fintita kibaaroolu to. Dabo konteeta ka a yitandi ko we end up giving them the dead body. A ko ntelu maŋ naa kaŋ soto koteke walla maŋ sembe soto. Bari ŋa ɲiŋ furewo dii ɲinnu la le, i faŋolu le taata i ye a baadee i faŋ ye, i la furewo tumoo meŋ na i ye a taa moolu bulu. Anduŋ i maŋ daŋ wo la faŋ, na camera niŋ na jooraŋ koteŋolu, i ye wolu bee tiɲaa le, a fintita kibaaroolu to, ko wo keta Faaji Kundaa. Tumoo meŋ na i taata jee pour ka fondinkewo walla moo doo baadee jee, meŋ ye a loŋ ko i ko coronavirus le ye a faa, Buba Dabo ye a fo. Dabo konteeta ka a yitandi ko other challenges. A ko caalindiroo doolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko itelu ka a face le niŋ a tara i bi taa baadewo la aniŋ kuu koteŋolu. A ko moto kuwo fanaŋ ka i batandi baake. A ko saayiŋ teŋ faŋ, moto fula dammaa le be i bulu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le use dulaalu to taariŋ. A ko anduŋ i la dookuwo tambita wo la le. A dookuwo tambita wo la anduŋ a single day, itelu ka taa niŋ naa meŋ ke, walla i ka moo meŋ baadee, a ka taa fo moo woorowula walla moo seyi, luŋ wo luŋ. A ko anduŋ moto fula dammaa nte wo ke noo la, Buba Dabo ye a fo. Dabo konteeta ka a yitandi ko right now, as I am talking to you, a ko m be ɲiŋ diyaamoo meŋ na teŋ saayiŋ teŋ faŋ, niŋ i taata mortuary walla furee buŋo to Banjul, a ko furee jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i be moolu batu kaŋ pour ka taa ka i baadee. A ko bari moto kuwo ye a koleyandi baake, tumoo meŋ na ntelu bulu jaŋ, moto fula dammaa le be m bulu. bulu jaŋ saayiŋ teŋ. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a funtita bataa kuwo le ti. Buba ye a fo. Buba Conteh ka a yitandi ko Wednesday, a ko de August karoo tili 12, 2020, a ko one of their burial vehicle, a ko i niŋ motoo doo taata ɲoomiŋ puru ka taa moo doo baadee jee. A ko motoo ɲiŋ, unfortunately, a ye problemoo soto siloo kaŋ naŋ, i niŋ a maŋ muru naŋ. A ko de authority meŋ ye a loŋ ko walla alifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia Ferry Terminal, i ye a fo de, niŋ ate wo motoo bi naa fo i si kodoo joo. A ko wo motoo ɲiŋ i naata a tu kooma le, i niŋ a maŋ naa Banjul jaŋ. A ko a be ɲiŋ diyaamoo meŋ na saayiŋ teŋ, moto kiliŋ ne be i bulu jee meŋ ye a loŋ ko i ka wo le use. Wo a tinna fayi la dookuwo koleyaata i bulu le. Darboe ye ɲiŋ yitandi. A ko based on that, kuwo meŋ be laariŋ wo ɲaama. A ko saayiŋ de, moto kuwo aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko de, a be laariŋ itelu kaŋ. A ye i la dookuwo koleyandi i bulu baake le. Aniŋ communication o taa niŋ naa aniŋ kuu koteŋolu. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuu jamaa le laa itelu kaŋ jee. Darboe ye a fo. He said in one of the vehicles, a ko ɲiŋ moto doolu meŋ ye a loŋ ko de, i be wolu le use kaŋ. A ko ɲiŋ moto fuloo meŋ ye a loŋ ko i be wolu le use kaŋ, a ko State House le ye wo dii i la, meŋ ye a loŋ ko puru i si a use ɲaameŋ niŋ i be i la dookuwo la. A ko normalement, walla meŋ ɲanta faŋ, itelu la dookuwo be koleyaariŋ ɲaameŋ, i suulata meŋ bi taa fo pick-up loolu, a ko i suulata wolu la, kaatu loolu, i ka baadewo meŋ ke, aniŋ taa niŋ naa meŋ ke, a ka kaabakuyaa baake, anduŋ a ka siyaa, moto fula dammaŋ te wo ke noo la, Darboe ye a fo. Darboe Conteh ka a yitandi a ko de, kabiiloolu to faŋ, maa dulaa doolu to, saatewo to taariŋ, i ka i call le, i ka a fo ko fureo fele laariŋ jaŋ. Kaatu wo moolu ka sila puru ka wo fureolu cika, puru ka i buloo maa wo fureolu la. I ka itelu le call ka taa, a ko bari moto kuwo la karoo la, a ko a ka tara faŋ, i ka tarde baake ka taa wo fureolu taa. A ko niŋ i taata, i ka i ɲininkaa meŋ na foloo, wo le mu ko ɲiŋ duŋ, janniŋ a be faa la, a ye muŋ symptom walla muŋ taamanseeri, a ye wolu le yitandi janniŋ a be faa la. A ko niŋ i ye wo fo i ye, waatoo le i ka a taa ka a samba health facility walla lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul jaŋ, ka a samba ka a juubee, fo coronavirus le ye a faa, Buba Darboe ye a yitandi. Darboe Conteh ka a yitandi a ko de, a lafita ɲiŋ bee fo la moolu ye walla moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ. A ko i si a loŋ ko de, moo kulumbuyaa bee be ŋaniya kiliŋ ne, i si kutu ɲoo ye, niŋ a tara i la moolu faata, i ye i bula i ye a juubee kuu ke, i ye a bula i ye a baadee, i be a je la ko, coronavirus n si a kele ŋa a turoo faa bankoo kaŋ jaŋ, Buba ye a fo. A ko de, kuu koteŋ doolu meŋ ye a loŋ ko a be saayiŋ teŋ, a ko family member meŋ mu dimbaayaa moolu ti. A ko le, jamaa bi jee ka balambayaa yitandi baake, niŋ i naata baadewo la karoo la. A ko jamaa bi jee faŋ, i la moolu ka faa le, bari i ka sila ka a muta. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa niŋ i ye a tara ka taa baadewo, i ka koleyaa kuu jamaa le soto jee, i naata baadewo la karoo la. Jamaa buka soŋ puru ka i la fureolu tu i bulu i ye a baadee. I ka meŋ fo i ye baŋ, wo le mu i faŋolu le be i la fureolu baadee la. A keta ɲaa wo ɲaa, itelu faŋolu le be a baadee la. A ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye bataa kuwo laa i kaŋ i la dookuwolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ saayiŋ teŋ. Buba a ye ɲiŋ yitandi a ko de, meŋ bi taa fo moo 63 saayiŋ teŋ i ye wolu baadee le, anduŋ wolu bee meŋ ye a loŋ ko i sobita ko coronavirus, wo le ye i faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo Fora newspaper ye. Kamta meŋ ye a loŋ ko wolu lem burial team ti meŋ ka baadee ke, wolu ye i la bataa kuwo yitandi niŋ i naata mobility la karoo la, meŋ moto la karoo la. Ɲiŋ naata ne, kabiriŋ a maŋ mee baake i ye a fo faŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko niŋ moo banta, meŋ ka ye a loŋ ko wolu le ka naa kumandi, wolu ye i la bataa kuwo yitandi le ka a fo i ye, i maŋ motoolu soto, puru ka i la dookuwo ke i ɲanta a ke la ɲaameŋ. A fintita nuŋ kibaaroolu to, wo le tuma moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata kuwolu la, ate ye a yitandi faŋ ko moto 12 meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye wolu le saŋ, i mu moo feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ko kayitoo maŋ tara wolu bulu, anduŋ i be looriŋ jee le, i be idle le, wo le tuma i maŋ tara ka feŋ ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta i ma. Anduŋ kunuŋ a credible journalist meŋ mu Pa Modou Bojang ti, ate fanaŋ ye kuma kiliŋo la, a ye wo le yitandi ka a fo ko, kamta moto kuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i si a mundi challenges meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu be wolu le face kaŋ saayiŋ teŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A be ke la jaahaloo ti, m be COVID-19 baa combat noo la ɲaadii le, a tara nuŋ ko meŋ ɲanta ka a kelendi, they are not well equipped. A be koleyaa la baake, because ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, nurseolu, frontline worker, wolu bee be complain kaŋ ne kuwo la meŋ ye a loŋ ko i ka bataa kuwo meŋ soto, niŋ i naata in executing their function, niŋ a tara i be i la dookuwolu walla i la dookuwo taamandi la ko i ɲanta ka a taamandi ɲaameŋ. Niŋ a tara burial team, meŋ ye a loŋ ko wolu bi taa kaŋ baadewolu le la, moto fula dammaa le be wolu bulu. A ye a moyi a la diyaamoo kono a ko State House le faŋo ye wo pick-upolu dii i la. Niŋ a tara State House ye wo pick-upolu dii i la, wo moto jamaalu mennu naata, wo ambulanceolu mennu naata, ambulance 10, aniŋ wo millionolu meŋ ye a loŋ ko wolu le dunta COVID-19 keloo to, wolu taata mintoo le, wolu dunta mintoo le? Meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ le moo ti meŋ ye a loŋ ko i be i la life risk kaŋ puru ka moolu muta fureel ka taa ka i baadee. Niŋ a tara moto fula dammaŋ be i bulu, i ye a moyi la a la kibaaroo fanaŋ to. A ko i niŋ motoo taata ɲoomeŋ puru ka muru naŋ, Gambia Ferry Service, i ko fo i si kodoo joo janniŋ motoo ye naa. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, baake, baake. Mansakundaa, ŋa a loŋ ko, lack of communication barrier, aniŋ i dammaŋolu dookuwo la karoo la, ɲoo moyibaliyaa bi jee baake, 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 baake. Anduŋ, ŋa a loŋ ko Ministry of Health simpaata baake, baake. Niŋ a tara ɲanta ka serious puru ka ɲiŋ kuuraŋo kele jaŋ. Moolu ka a fo le time and time and again, mansakundaa ɲanta serious la, i ɲanta serious la ɲaadii le? Wo le mu ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be front line, wolu le be ɲaato, puru pour ka kuuraŋo ɲiŋ pamaada, wolu ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i sulata jooraŋolu meŋ na, i ɲanta a soto la le at a very crucial time like this hour. Anduŋ i ye a fo mennu ye a loŋ ko wolu le lonta, i ko niŋ i naata continent meŋ na, wolu le ka saasaa ɲiŋ ka a mara. Naata coordination fail ta, wo le tuma ɲoo mooyoo ali dammaalu teema a mankita, seyiŋ koomoo wo le tuma muruŋ koomoo a ka wo le naa fee naŋ dammaalu teema. We wonder, a ka munta European Union niŋ wo moo koteŋolu ka kodoo meŋ kii naŋ ka a fo to fight against COVID-19, pour ka COVID-19 kele. Kodoolu ɲiŋ ka duŋ noo mintoo le, niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka keloo ke, wolu maŋ jooraŋolu ɲiŋ soto, saayiŋ wo kodoo ɲiŋ a taata miŋ? A taata miŋ, wo le mu ɲininkaaroo ti, ɲininkaaroo meŋ ye a loŋ ko, mansakundaa, m buka moo soto meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la credible person ti ka ɲiŋ questionoo jaabi. Because niŋ i ye a fo i ka meŋ fo i ko ŋa a ke teŋ ne, ŋa a ke teŋ ne. But still now, time and time and again, m be itelu faŋolu moyi la i be complain kaŋ, ka a fo ko m maŋ ɲiŋ soto, m maŋ ɲiŋ soto, noosoolu diyaamuta jaŋ ne, jookuwo la karoo la, noosoolu diyaamuta jaŋ ne, personal protective gears, correct me if I'm right, i ye wo fanaŋ complain jaŋ ne. Koteke fanaŋ this burial team, meŋ ye a loŋ ko i be complain kaŋ, moto joli le be mansakundaa bulu, meŋ ye a loŋ ko a be State House. And when it's time for president wo ye taa tour la, ŋa a je le i ka motoolu taa nuŋ moolu bulu le ka i samba pour i ka taa Denton Bridge ka motoolu taa, mansakundaa la motoolu taa by force, parastatal la motoolu ka i taa, niŋ president ka taa tour la. Niŋ a tara this trying time, bankoo be hataajiriŋ, moo meŋ ye a loŋ ko wo le be front line, moto fula dammaa le be i bulu. Niŋ a tara faŋ wo be fo kaŋ on air, a maloo warata baake mansakundaa kaŋ. A ka munta a si moo jaahali, bankoo te, ite bankoo address la, kuwolu bi taa kaŋ ɲaameŋ, jooraŋolu mennu fanaŋ meŋ ɲanta keloo ke meŋ na, wolu fanaŋ maŋ soto. A be koleyaa la, a koleyaata faŋ, n te a fo la a be koleyaa la, a koleyaata faŋ, niŋ a tara jooraŋolu maŋ soto, ntelu be corona bayi la ɲaadii bankoo kaŋ? Kaatu moolu te taa fuloolu cika la i buloolu la ka a samba saatee niŋ saatee. Niŋ a tara moo ɲanta equip la, niŋ a tara moo ɲanta feŋ soto la pour ka ɲiŋ kuuraŋo kele, wo le mu these front line workers. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo le, ko joojoo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo doo be jee miŋ ye a loŋ ko i ko toto kuuraŋ tuumi ɲapinkaŋolu la, a naata naa loo a ma, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a boyindi luwaa kaŋ, i ye a yitandi. I ko Magistrate Mohamed Krubally meŋ be Brikama Magistrate Court, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kewo doo be jee meŋ too mu Yoro Sawti, a ko a be dalasi 5,000 joo la. Niŋ a maŋ a joo a be kari 6 ke la buŋ jawoo to, dalasi 15,000. A ɲapita meŋ kaŋ a be a dii la a la jusu ɲaburaŋo, niŋ a maŋ a joo sanji 1 a be a ke la buŋ jawoo to. Kabiriŋ anduŋ ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i bee be taama la ɲoo la le, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka naa a la boyindiroo miŋ ye a loŋ ko luwaa ye wo le ke a la. A be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be taamandi la, a ka tambi niŋ kiiti buŋo ye kaŋo meŋ dii a la. Niŋ a tara nuŋ ko a ye kodoo joo, wo le tuma i be a bula la, niŋ a tara a maŋ wo joo, ŋa ɲiŋ meŋ fo a ye, i be wo le ke la a la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ naata ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo ye a fo prison officers olu ye ko a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ soroŋ moo wo le tuma luwaa ye ɲiŋ meŋ boyindi teŋ. A si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ bayiri i ye a sabatindi ko tubaa clauses meŋ mu toto kuuraŋo ti wo le be a la. I si a samba jaarali dulaa to pour a si jaara jee, ka a je ko moo koteŋolu mennu be kasoo buŋo to a ka naa i sawundi, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Mister Bah, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a sonta tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye moo doo rape miŋ ye a loŋ wo le ɲapita moo doo kaŋ, meŋ mu dindiŋolu ti Farata saatewo kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ aramisa luŋ a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fiitindi kiiti teelaa ɲaatiliŋo la meŋ be Brikama Magistrate Court, anduŋ tuumiroolu ɲiŋ a sonta a la le, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ a be a kumakaŋo ɲiŋ fo kaŋ meŋ mu police prosecutor ti Bangura, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko ɲiŋ victim ɲiŋ wo le tuma ɲiŋ boyita dindiŋo meŋ kaŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be tambi kaŋ a la koridaa daa to le, a naata naa saliboo dii a la meŋ mu dalasi 100 ti, anduŋ kabiriŋ a ye a dii a la, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ko ate ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ ko lafita miŋ na le, maakoyi jiyo to n na buŋ kono. Kabiriŋ wo dunta doroŋ, rawaata ye bundaa soroŋ, i ye a yitandi.